nin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, good morning po sa Indogabos. Welcome po sa programa niya tong Anhapot sa DCGB. Depong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan. Ang katuyuhan, mga tugang mapakarhay, asin ang katuyuhan mapagsasarigan. Hanggang po kitang 9 o'clock in the morning. Welcome po sa programa. Kasabay niya to bilog na tropa. Hali po dyan sa luwas. Kasabay niya to mga tugang si Ronald Baldo, Ernesto Bravo. Bravo! Yan. Nasa tuyang mga intern. Hali po dyan sa Cat College. Buda tabi si Kuya Jerome Martinez. Buda tabi, mga tugang sa luwas, Mega Force Patrol. May kasarabay magkita dyan ng mga interns. Hali po sa Bicol University. Ha? Aramon tadawan mga buwan namanong report. Hali po dyan sa luwas, kaiba mga tugang ang Mega Force Patrol. Chief Reporter Jimmy Nasalita Sabareta. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. May reaksyon daw si Congressman Didi Cabredo. May kinaraman po mga tugang sa mga lugar na marilis na mga tinampo na kinudal kan PNR para dahil makaagyan mga naresulta para po dahil makaagyan mga bihikulo asin aniba pang mga sararit na mga auto. Jim, good morning Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay sa follow-up niya to manungod sa issue dyan sa mga pinagkudal na intersection ni tinampo minakros sa release kan PNR. Nagtumar party na si Congressman Fernando Didi Cabredo kan 3rd District may kinaraman sa sitwasyon digdi sa Ligaw, sa Uwas, asin na Pulangi kung sa inigwanin mga lugar dyan, intersection na trininsirahan nin mga trabisa kan Philippine National Railways dahil talaga basta mahahali dahilan sa sinuruldaan mga ini kinudal na talaga. Matatandaan, nagkaigwanin problema ang mga residentes na nabibinipisyaran kan mga pinagibong tinampo ni na mga LGU as in DPWS dahil sa bigla na sanang kinurudal ang mga intersection ni na tinampong minabalatas ang release kan na train. Ang rason kan PNR for safety. Ang dahilan sa kunata kay puhan barikadahan as in dahil na talaga pagpaagihan ang mga tinampo. Sa ibong nalado, ang version man kan mga nasa LGU, nagahagad nin pagsabot man sinda sa PNR sa pagsabing ang tinampo ipinagibo ang pondo hali sa gobyerno. Pinag-istudyaran man ini asin kung safety ang paghurunan tal kumusta safety and convenience man kan publiko ang concern kan mga nasa LGU. Dahilan sa siring na bagay nakantos ang bagaan isyong ini sa kaaraman kan congressman, sagkod na ang congressman nagsagibo ni na paagi na makahuron ang mga opisyalis nasyonal asin lokal kan Philippine National Railways. Primero kinahuron kan congressman si PNR General Manager Giovanni Mendoza, Manila ini nasa central office. And pinagpresentar kan congressman ang sitwasyon digdi sa mga tinampo sa 3rd District na yun na nga nabanggit niya to na yun kinurudal asin okay man na appreciate man kan congressman ang response kan pinakang opisyal kan PNR Giovanni Mendoza ang simbag sa congressman na itong rekonsiderasyon na pinaghagad ka na mga nasa LGU araw ka na Ligaw pa-estudyaran niya asin mapadarasyanin mga tao digdi sa 3rd District sa Albay kangani na makipaghuron dialogo sa mga lokal na gobyerno sa kung ano ang safety na dapat na mapagkasunduan, meeting of minds kumbaga entry kan mga local government asin kan PNR tabi BP. Ngunyan, sigon sa congressman, dapat talaga na igwanin
representasyon ang PNR sa mga LGU tanganing mapaghurunan talaga kung ano ang nagkakanigo na mga disposisyon manungod sa lakdang na ini kan PNR. Kaya piglalauman ta BBP na igwanin mga maarabot na mga taga PNR na makikipag-koordinar, makikipag-dialogo sa mga local government units official nganing mapaghurunan an mapadapit sa bagay na ini. And apira kan duman sa central office na pakipaghuron kang congressman, kinahuron man su mga opisyal digdi sa lado lokal non-base office ninda nakabase duman sa Naga City. Nakahuron kan congressman si Engineer J.P. Rilliebe, PNR Engineer Manager, tal komesta, apresyado man kang congressman ang mga kasimbagan na willing man na makipag-cooperaran mga LGU and willing man ang mga taga-PNR na makipaghuron sa mga taga-LGU. Okay. Jimmy, as of now, ang biyahe kang tren, nag-resume na so passenger coaches, ano? Tama? Amo. Tegba na kung nadadangog before 5, nagdadalagan dyan sa may parte kang Washington Drive. Passenger train na ito? Pampasahero na ito, ano? Pampasahero, pero may naagihan ako digdi sa may Ligaw crossing to Pasiring sa first district sa Blue Yun area, may nag-agi man na Bakuman train basta lunadan alabaon man ini bagaman train lunadan ini kan mga nasa technical working group PNR so mga nagtatrabaho ang karga ka ni ka nag-agidigdi sa may location ko mga aggregates BP graba bye-bye. Okay. Paki-refresh daw kan para dangog Tagaray. Tarinipot mo ikang inot. Ano aning lugar so mga tinampo dyan na kinudal kan PNR sa Ligaw area o sa 3rd District? Kinudal uning sa Greenfield, Sitio Greenfield, Barangay Gilid, pagkatapos sa Tuburan, sa Syudad Canligaw. Bata itong sa Tuburan, importanteng maray itong tinampong minakros duman sa Riles na kinudal na dapat mabuksan sa pagsabing nagpapatrabaho kan Bicol University Veterinary School, College of Medicine, College of Veterinary. Ngunyan, paano saan maagi itong mga trucks na naghakot kan mga gamit, aggregates duman, materialis para sa katuglugan ng eskwelahan. Okay. Ongoing pati. Ikon matapos man, magbukas na, saan mga ragyan mga estudyante, nan-pundo nga, gini, gamit di na pundo para sa gobyerno, purposely for public. Ining PNR, sa gobyerno man, purposely for public. Kung safety ang pagwarurunan, safety kan ang pag-iisip kan na PNR, safety man ang pag-iisip kan mga nasa LGU. Okay. Dapat magkasunduan-dua sa kung ano ang safety na gusto kan PNR na kay puan man i-comply kan mga LGU. Na-ready man ang LGU na mag-comply Okay. Anip ka duwa pa na makinudal ta BBP sa may Uwas. Duman sa Agos, sa Matakon, sa Apad. Agos, Pulanggi ini? Pulanggi. Tapos Matakon. Apad, anong lugar tabi ni? Pulanggi ka, boss. Pulanggi. Pignot ko baka makontaktangon yan. So, PNR Naga Legazpi Division Manager. Igwa kita Central Office. Agos, Pulanggi, tapos Apad Pulanggi. Ano pa tabi? May sarok pa sa Uwas. Dahil ko nakuha kung magumba. Dahil ko makuha so eksaktong lugar barangay sa Uwas. Igwa man sa Uwas. Sa Uwas. Ini tabi, Jim, minatraverse ini sa sentro kan mga barangay o so crossing ng gani mas kadaing tao? Minatraverse sa mga barangay ini? Minatraverse nga ni sa mga barangay. Tapos sa sentro. Ayun. So sabihon, pag nag-cross duman, sinaramo ito, ang maulang mo sa transportasyon kan mga common tao duman. Correct. Di ba? Tapos, kung so tao man kayang umagi, kay pon magari kay transportasyon, ta paano mapakaskasaan sa inang paglakaw kung ulang ang tinampo ninda. I-employ ning sa Sitio Greenfield sa Barangay Gilid, Ligaw. May tinampo, pasiring ito, hali sa sentro, merkado, eskwelahan, digdian agi, shortcut ini BP, pagkatapos, safe ini naagihan. Kumpara kung mga ngagi ka duman sa harayo, tasarado na nga ni,
mas delikado sa mga estudyante mauruli banggi. Maragi sa mga sa bako maray na tinampo dai pamaningga tinampong turtol. Oh. Napapaharayo kang maray koneksyon na ini sa uwas na arayo na lugod. Okay. Gari, gusto sabihin ninda, gusto sabihin kan PNR, itong katubaga, dakulong baga Jimmy sa report na ngayon may nababangga, pag-cross natin ng pukan auto, nababangga. Gari, sa ko ilang inopinion, dabo kung medyo conclusive ini, pero ang iling ko, gari gusto nindang bawasan so area, babantayan ninda. Hindi Diba? ka hindi sana. Hindi kaya, kung ko ini, personal ko ini, conclusion ko ini. Ito di ba sa Legazpi observation ko, dyan sa may Washington, sa may Villamor, pag yaon ng tren, may tao nakatindog dyan, Jimmy. Dapat, oo. May tao Both nakatindog dyan na nagbabantay. Tawa Both naman side. sa utong so barrier. side. Sabi ba, maski nga ni may barrier, may tao mangyari ka itong nagbababa. Wala ayan, kaya may tawong nagbabantay. Kung dakol kang tinampong araw ka na may crossing buda mo Gulping tawo, tawo. madagdag kang tawo. Gasto. Di ba? Pag-text ko na so area nagpinar Legazpi Legazpi Division, baka makauron ta lamang si engineer ano ini, dakulong bagay ng engineer na pwede makauron, pero pag-try ko si engineer Jomel Marayag. Pinar Naga Legazpi Division Manager. Baka lamang makauron tangon yan ta. Haloy-haloy nagtangday kinakakauron taga Pinar. Are. Pero pwede man nining si engineer ba JP Relieve taga uwas da ini. Utakar ano? PNR Engineering Manager. Yun yan, may concern dyan. Nakauron ni kong didi ni. Amo na. Good. Sige, Taga uwas. right, Baka familiar so di si JB. Taga bakwan, taga awas. Taga-awas. Oo. Okay. Sige, tatry kong i-text gira na Jimmy Tabi, ha? Takan sa Okay. panahon dati baga, stabilisado ang connection to dyan sa matibay PNR sa kita pagi kay ito dyan. ni Sir Naragrario. Oo, paski nga na before agraryo, si Magno ka ito kan GM siya. Nakakauron tayo ito di live. Si JB. Kanso magkatarapos na ito, uday kita na ng contact duman. Wala, Okay, na-detach kita. Okay, good. Pero, Oo. as of now, pagpa-check ko sa mga mga barkada dyan sa Pig-Aragihan, dyan lang sa 3rd District Giman Igwa kay ni. Yan na May sinarakinan po. Tapos sa Daraga dahil, mong pwede i-close mo ta main road ito duman sa may Pandan area, Kulyat area. Dahil ibang agihan. Pero yun yung close. May ibang alternate route ini. Wala man. Ay, nako. Sige. Yan na napot nga ni na single out sa 3rd District. Iyo. Pigapot man dakan congressman ni Congressman Didi Cabredo Sukamsor Congressman. Manday man daang sinarang tinampo. At tatigdi na. Yeah. Okay. Sige. Jimmy na salita di si GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Follow-up report. May kinaraman sa bagay na yan. Ha? Sige daw. De pa si Ate Shara, no? Wala pa si Ate Shara. Okay, madali lang ta. Apudan ko daw ini si Engineer JP Relieve. Yan. Okay, madali lang, ha? I-try ta. Baka lamang makontak tango niya na aga. Ano? Indakon, may mga kuwang kaya na paminsan, dahil man siya nagsisimbag ta, dahil naka-phone book, pero try ta lang, dahil kita mawarang kipag-asa. 0917-501, okay, yan, sige daw, mali, okay, 0. Yan, okay. Engineer JP Relieve. Yan, malauntang kaurunon, ha? JP. Ano ka, Chipe? JP Relieve, PNR Engineering Manager. I-try natin na i-call mo niya na aga. Baka lamang masimbag kita. Baka lamang masimbag kita, i-try ta, ha? Alas 8, 5 minutos, makalipas mga tugang nga nagpaparagpadag na alas 8 din pag-aaga. Baka lamang makauron tangon yan. Nag-ring tabi. Hello? Engineer? Good morning po. Si Henry Maceda po, sir, sa DCGB Legazpi. Opo. Okay. Pasensya na po. Deta ka na. Opo. Yeah, okay. Pwede po, sir, ma-interview regarding duman sa... kaysa, sir? Sige, sir.
Opo, tungkol po sir sa ego kaya diyan sa 3rd district siguro baka nakabot na sa imo ini. May mga road po diyan na sinaraduhan kang PNR. Buda may nagko-complain pong mga tao. Opo sir. Opo. O nasa Manila ka po sir nakabase o naga? Ay, ka talaga. The best talaga ang Bicolano. Ano? Albaya, tagawas ka na po. Talaga ha. Okay. Sige sir, kung ano po, kung isang pwede kong ma-interview di, baka po pwede sir. Apo, kung ikadi apo lang takagiraray. Okay. Sige po sir. Henry Maceda po sir, i-text ko iraray. Henry Maceda po sa DCGB. Okay, text ko iraray po sir ha. DCGB Ligaspi sir. Apo. Okay, thank you. Thank you. Bye-bye. Alright. Text ko ulit. So, ano yan? Ayan. Oh, nakontakta na. So, paguna ko sa naga ito, PNR Engineering Manager. Yan. JP Relieve. Yan. I-text ko sungarang ko ha. Henry Maceda. Ang lalaking hindi inuumaga. Yan. Galing. Parang ematics. May mga kwampa. Magkauro nung taini kung di siya pwede. Yan. Alright. Sige. Mapara muna. Of DCGB Ligaspi City. Yan. Okay. Yan. Alright. Yan tabi. Ano. Mapara muna. Tapos siyempre, may mga communication protocol. Sinda. Primero kong ihapot, nataman ang ganda ito, sinaraduhan ninda. Kadua, sa pag-closed kan mga lugar na iyan, ano po mga tugang? Kwan yan, uning dapat gayud. May coordination yan sa LGU. Bako na basta ka sa na masarado? Di ba? Basta ka sa na masirado. Nahiling ko sa Spanish, ang word pala, ang term na pigamit, serado. Kita, sarado. Sa Spanish, nahiling ko duman sa mga kunbaga, sa mga airport, serado. Yan. Alright. Pag-text ko na tangani mga tugang na masabutan taha. Baka lamang may makaorong kitang unyan, ha? Si, ano yan? Engineer JP Relieve. Yan. Matiba, ulokon siya ta. Ha? Ulokon siya. Taga-kuan pala ini. Taga-uwas. Bicolano ngaya? Ako sir? Okay. Ikadua tang ihapot. Nata mga tugang unreleased kan pinar mauton. Di ko di ba? Nata daw maubuton yan. Namalisyan po nindo yan. Namalisyan nindo yan ako ang kampinar. Salbatan ng awot. Di ba? Makuan talaga. Makwan, madali lang. Taon ni Pigkwang ko sa baka ay nag-text back. Okay. Madali lang da po. Madali lang da. Yan. Very good. Okay. Madali sa nangyaya, sir. Salamat po, engineer. Di ba? Ikadua kong gustong i-clarify. Nataan mga realista, mauton ang irarom. Hindi pwedeng bugtakan mo dako lang kong mga nahiling na PNR, mga release kitren. Although, dako aram sa ibang mga nasyon. Pero so iarbutan misko sana, ang iraram kang release ka iyan, malinig. Yan baga na, trabesa. Yan. Tapos, abay gagamit mo yan, dahil bako na kahoy sa mga, mga konkreto na. Pero mailing mo, tabi, mga tugang na, ang irarom kang trabesa, may mga in-between baga yan, may mga patlang-patlang, bula may release na nakabalagbag, nakapatumba. Ang irarom kan, so mga, mga graba. So mga riparon baga na so mga kinuya na gapo, menulinong gapo, iyong irarom kan. Malinig, pagilingon. Asin malinig talaga. Ano ba nga ni, may kudal pantag sa ibong, pero yan, pag kinudal mo tag sa ibong, dakula naman na iriwal yan. Di ba? Dakula naman na iriwal yan. Pero sa ibang mga nasyon na nagkabirisita mi, ang ibong kang release, lalo pag residential, iguang ki halangkaw na day ka makaagi. May labaw sa tawo, mga duwang labaw sa tawo, tabi iguang ki gari chicken wire na nakakutay dyan hanggang ansam kuan alabaw nun.
Di ka basta-basta makabalyo. Pag makabalyo ka, kung igwayan ki, gari window. May bigibo sinang pinto. Kumabalyo ka naman sa indang terminal, sa sakayan mo. Kami napundo ang tren. Iyan tabi ang kuan, iyan ang sitwasyon. Sa tuya, palibasa gayon, baka kulang man kita sa resources, kulang kita sa fundo. Pag kinudal mo yan, hali ngayang Bitano, Pinar, Bitano, Peñaranda, pasiring sa daraga, problema nga abuton, may reklamo. Tapos sa ibong kang rele, saan niya kami maagi na kinudal mo? Di ba? Saan niya kami maagi na kinudal moan? Bibugta ka na yung kigari pinto. Bibugta ka na kigari pinto para temporarily makabalyo ang tao. Pero usually po talaga pag residential area, ano ka na pigbubugtak na safety? Ninda. Kung kita digdi, mga tugang ibaman, ang release ta, basta naghiling pa ang release, tabi, basta nahiling pa ang release ninda, sige sana. Pero may awot sa irarom. Di ba? May awot sa irarom. Sa Purok 6 po, kan Barangay San Roque po, bale, ay madali lang ha. Madali lang. Hello, Migo. Iko, Yes. ang tao bagang niya, pero de los Buenos. Naman kitakot sa sa auto baga. Oo. Ang gusto kang tao niya, papagilidon so pag-ingaton sa auto. Iyo, pako sa gano'n baga, mapagyo, nagluluway-luway. Iyo, totoo. At sa, maano mo baga pag nag-drive ka, Iyo manangga. hindi magilid sa tao. Nagluluwi magbalyo. Nag-arabay. Yan. Tama ka po sa observation mo. Ililikan sa na pag ililikan sa na. Yeah. Iyang pang tren. Iyo manangga. Tama ka dyan. Ako naman, aram ba nagbubusin naman ng tren eh. Tapos Iyo. ang ragubdub kang tren, ano mo man. Oo. Ayot pa na yan, dyan nagtatarambay. Dyan, inararunga na nga ni. Iyo baga. Inararunga na baga. Iyo. Yan na tren. Property yan kampiin. Yan. Correct. Yan na underlying, shoulder na. Property ang kampiin na inararungan. Oo. Naging sanay na sa tao na tren kaya. O pagrerarabasan Saka may problema. saka may problema. Kaya ang may problema talaga dyan, tao. Iyo po. Disiplina kang tao, attitude. Yes. Totoo. Salamat. Busing, di ba? Ako, may punto siya duman. Yan saan naman balyo ko dyan sa tinampo? Ako, minakaskason ako dyan, minalakaw pagbako ako sa pedestrian lane. Pagbako sa pedestrian lane, tabi, lukwaskas ka maglakaw. Ano ba, minalakaw, salbatana. Hello, sir. Good morning. Hello, sir. Hello. Nagwawara ang signal ugaring. Nawawala yung signal sa... Hello? Hello? Yeah. Hello, good morning. Maindra naman ako, bro. Sige, bro. Oo. Pero di ako ma-stress. Baka ba ko magpara-stress na? Kung pigiwasan ko na mag-stress migo ta. Kasarong aldaw pa kung medyo stress ang buwan ko lawas ko. Pabalik-balik ang problema ang pigi-discuss mo, bro. Apa yun ang nga niya. Tawa arog kayo niyo. Kung di ba na ito may nakontak kita ngunyan na pwede magsimbag. Kung da ipasi kong didi, di masirimbag yan mga yan. At na nga ni, maling at may ako kitang contact number. Pero kung didi. Ayun nga ni, pero ang apot ko, tako baga, sige kumanlibot, mga panahon na aki-aki pa ako. Oho. Utrong ko, sa norte talaga, mabuot ang mga naka-star sa release. Opo. Para mo, kung sa Roman ako duman, sa nag-star man sa release. Okay. Kang duman, to be exact, Santo Niño, Oho. San Fernando, Pampanga. Yes. Pag-star ko duman, dahil pang kudal. Primero, naka-kudal lang ng Petro lang, pwedeng iangat, pwedeng mag-aagan tawo. Opo. Kang tinudal na kampiyanar, naalang ka, di man nag-insist na tawo, di man nagreklamo. Iyo. Nasabot kang mga taga-duman, sabot talaga kang norte, nagpakunin the property ito. Iyo, correct. Oho. Kaya ako mismo,
dawa iba nang ko ka sa mga nagrereklamo. Ituro ko sa inda. Dahil reklamo ang tao. Makagihan sinda, duman sa ibong. Ako sa release. Tinuro sa inda, kaya din na matubod na din agihan ng mga tao dyan. Yes. Bakay guang Kung hindi, Harayo. ikuha yan. Okay. Ako lang magrelibo, ang mga Bicolano kasi, bukod-bukod sa urag-uragon, pakamkamon. Opo. Yeah. Okay. Diba? Hindi sana, based on my observation lang talaga ta. Ikukumpara ko lang kung nataarog ka na. Arabo talagang itauyan. Oo. Okay. Tapos pag nagkakadiriskuido, kasalan kang gobyerno, kasalan kang kunyan. Na. Bro, Diba? Uminom Sa kayo- loob naman ako dyan sa maururon sinda. Kaya lang, in the long run kasi, pagpatuod ang tao, dapat patuodon ang tao kung kisay talaga yan, buda ang proper way. yes. Kung supirning pagbibigyan yung tao, hindi ganun. Opo. Ipasabot sa inda kung kisay talaga yan. Yeah. Wala silang rights dyan. Okay. Tinawan sinda dyan, sure ako, tinawan sinda dyan yung agihan, ugaring, nararayuan sinda, ta mga ugakon nga ni magralakaw. Ay, bro? Okay, bro. Sige, Salamat. Alright. Nag-text na sukuan. Communication sa communication office kan PNR. Gari may makakauron talaga kita ngunya na aga. Mali lang at mag-commercial break ako tapudan ko ini pero may caller muna kita. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good morning. Good morning, sir. Opo. Dagito, itong nag-abot sa Relax. Gardo ko itong Bicolano, dapat ka kandidato dyan sa... Say. Masado ka. Okay na. Iyo, sige. Sige, salamat. Alright. May lang. Hello? Ay, good morning. Yeah, Manay Rose. Good morning, Tabi. Sa Kamalig, Oo. magbuo 1960, Po. parlunad ako sa train sa Kamalig. Nahiling ko talaga, nagdadakula ako, nahiling ko. Lambang istasyon na pinapunduhan mi, Oo. igwa talagang nagbabantay kan tigaharang baga dyan sa release. Yan, an baga yun, ano siya ito, tapos ang nagbabayad Ay, ka Mariel. yan, PNR. Yeah, okay. Silduhan. PNR, pananing obligado sinda na magkunyan, na magbantay. Tapos, ang naging problema lang, ang maawuto na tinampo, pigbabalantayan pa yan. Yes. Yan, dakulan niya nagbabalantay. Tapos ito, ang nadidiskwito, bako uning naglilipo, nag-aagi, kundi Opo. ito mga sa skate. Yan, ang dakulo na nadidiskwito ka ito. Yeah. Pero paano ang tao, lalo, kunyan ngaya, linya iyan kan, release iyan kan train. Totoo man Mahilig talaga. sila sa shortcut. Right of way man talaga ninda yan. Yan, Yeah, mahilig totoo. sila sa shortcut. So, kung pwede, taon talaga, kung arin talaga ang pwedeng agihan kang tao. Yan. Tanganing, at ipon man lang kayan, igwasindang communication lang bang saro. Yes. Dahil man siguro ta gusto na igwapir din madidiskwito, Yeah. o makadiskwito. Yes. Maray kung karabaw iyan na train na pwede pa sinaraman mong pundo Pwedeng alawon mo. Iyo, Okay. 1960, sundong 1970 or 75, nasa train pa ako nagdakula. Yeah, Kaya yeah. aram na aram ko ang train. Iyo, thank you, Henry. Salamat po. Salamat sa reaction. Alright, sandali lang ta. Ilingong kusta. Aram, maring nga, taman nagkukitang kontak mo. Nagsimbag na sa ko. Ang pangaran niya si Mark Lavaro ng PNR Communication. May lang tayo lingon ta, ha? Tangan ima. Gusto ko lang ta, aram mo, may maabot na mga tao. Di magayon. Ang sa tuya na abuto ni kita. Ano yan? Kasi kung Didi, yung inot na nag-communicate duman sa PNR Manila. Hello? VP, good Yes, morning, boss. Ito tabing sabing kinudal ng mga tinampo. Oo. Siguro ang dapat sarap pang ma-establish duman. Kasi ang nainot, surilis o sa tinampo. Kasi tinampo. Yan, saro pa yan. Di ba? Talo yung nabadang release na natigil kang biyahe. Bako pa man existent yan na tinampo. Kinaaga na lang kanda yung operation so PNR. Dahil taarang, di ba?
Kasi iyan ang dapat aramon ta. O kasi dapat, kung araw ka ng sitwasyon, dapat mapaaram sila sa PNR. Taan may right of way sa release, PNR. Yes. Okay. Di po ba? Okay, tama. So, sa tabi dapat itong maaraman. Yeah, okay. Pareho sabi kan may mga naghaharong digdi ubaga. Oo. Hindi na lang nagkakaragdi tinampo. So, dapat mapaaram sila kan sa PNR. Yes. Pag pinahali mo pati, babayadan mo na. Ayun nga nito, ang problema. Ang nangyayari, ang Estado, ang gobyerno, iyon na ang nagiging hostage kang urban poor. Yeah, okay. Hindi ba ang realidad mo niyan? Opo. Okay. So, yan dapat tabian mabago. Yes, okay. Okay, salamat. Salamat, Migo. Salamat. Alright. Oy, Ate Shara, bako sa PNR, igaman yung pigklos sa tinampo sa PNR. Ang ano surasun ka ito? Kung natapigklos o release, bako rin mo si Kapitana? Marado tabi digdi o. Ano nga ni isukata? Ikaw man sa Legazpi actually, kisaro, digdi sa may PNR, sa Piñaranda, may right, may tinampo dyan na dakula. Then nga ikaw magkakaagingon yan, tanasaraduhan, inakon ibabalik ito. Ano ito? Final na itong road closure naman, permanente ito na? Sa PNR. Kaya sinara ng diretso. Ito suhaling sa may substation, pasiring duman sa may barangay hall. Ay bako, sa may MRF kan barangay. Sa may gulayan. Close na itong permanente. Okay. So dahil na, okay na, dahil ito, mabubuksan pa. Pinaaram sa inda. Nata sinarada ito campaigner pa lang, sabi ni Kap. Pag sa muya ngayon isarami na ngayon yun man ang ano. Pag sa tuya man, sarata dapat, delikado. Sige, thank you tabi Ate Shara. Alright, sandali lang ta. Tara mo, it's an issue mga tugang of comfortability, tama? So comfort and economic issue, di ba? Economic issue. Mga tugang masaraod, mabarakal, kung ano-anong ipapabarakal, mga tugang dyan, kung ano pa, malibot kung harayo. Medyo, de kita, mo, ako gusto kong harayo nga nita, na-exercise kita maglakaw. Di ba? Na-exercise kita maglakaw. Okay, hello? Hello, BP. Good morning, boss. Moral talaga si Chief Jim, no? Oo. Ang report niya talaga, mina araso ang telepono mo pag report na si Jimmy, no? Bigyan madali lang, taon nagkapos sa taga-Pinar. Paano sa taga-Pinar, may lang ha? May lang, taon na. Hello. Hello, sir. Hello. Good morning, sir. Yap, opo. Yeah, sir. Sir Henry po, sir. Mark Henry Maceda po sa DCGB. Nag-call pa ako sa bago ka engineer ta. Backup, nag-request pa ako ng interview. Opo. Okay. Sige, sir. Oo. Ay, hindi. Pwede po, kung okay po, okay, sir, Monday? Monday siguro, mga Monday. 8 o'clock po sa Monday, sir, kung okay. Apo. Oo, ang itatanong ko po, kasi ang issue na na-raise doon sa 3rd District ng Albay, una, may mga kalsada ho na isinara ng PNR. Kasi, dinadaanan ng relisyon. So, para hindi siguro for security na, for safety, cleanos yung kalsada. Iyan po ngunang itatanong bakit po naisara yun. Pangalawa po, yung regular na biyahe ng PNR from Naga to Legazpi. Kung tuloy-tuloy na po yan. At saka yung status ho ng rehabilitation ng PNR namin dito. Opo. At last sir, yung yung regarding sa, kasi ang nahalata, yung mga release natin, medyo madaming damo. Madaming damo. Yun ho. Yan ho kami mag-iikot, sir, sa mga line of questioning ko pag nakausap ko po siya. Live po, sir. Live interview ho. Oo. Live. Anhapot po. Anhapot. Ang ibig sabihin sa Tagalog, ang tanong. Anhapot sa DCGB. Siguro, sir, mga 15 minutes siguro. Kasi ang pinaka
Phone patch po, sir. Oo, phone patch. Kasi ang pinaka-objective talaga, sir, ng interview ko, yung maipaliwanag kung bakit biglang close yung mga roads doon na nagtatraverse din yung PNR. Release natin. Apa. Okay. Sure, sir. Just text me na lang po. Apo. Ang oras ng programa ko po sa in the morning, 7:30 to 9 a.m. Okay, mas okay kung 8 o'clock kasi office hours yan, di ba? Paki-start ng office hours. Oo. Apo. Sige, sir. Paki-update na lang po ako, ha? Sir Larry? Apo. Salamat po. Salamat. Okay, bye-bye. Okay. Okay, di at least nagakuha na kita kay connection duman. Nagapod si Larry na sa communication. Aram nindo. Sorry medyo i-relate ko lang kan mga nakaaging panahon. Di ko aram kung nag-improve ang serbisyo kan gobyerno through sa kapagin in communication. Tang tawo igwaki diretso na makaaram. People has the right to know. Igwaki taki right to communication, di ba? Under the Philippine Constitution. Kang mga reporter kami, ang interview kayo, mga makaskason, bako sa karaw. Kami kayo, natuod kami na, si Joker, may dad na ini, midbid niya si Bush, kayo si Ninong Ariel Aike, para dangog Ninong Ariel Gilgam panahon, ini mga may dad ta. Kami kayo, hindi ko alam kung ano ang sistema, madali, tao ni si Congressman Didi, nag-aapod, ha? Nag-aapod tabi si Congressman Didi Cabredo, madali lang, ha? Alright. Hello, Kong Didi. Ay, VP. Ay, yeah. Good morning. Good morning, tabi kong. Oo, pa. Na-contact ko sa Pinar Casubago for interview ko siya sa Monday, no? Opo. Pinar, Manila. Pero ikaw po initially sa lado po nindo, aram mo na gayud po ining concern dyan ni Jimmy regarding sa nagkaperang tinampo na sinara? Actually, nga na ako sa nagpaabot kan kay Jimmy. Opo. Ikapalan kong. Tuwi ako na si General Manager. Oh, ikapalan kong so reporter ni Jimmy. Tabi. Balik ta na, no? Okay. Sige, tabi kong. Oh. Okay, nakawawang ko si General Manager Giovanni Mendoza. Apo. Pati itong sa engineering si JP Relieve. Apo. Nakawawang ko po ito. Yeah, okay. Sabi ko sa Inda, okay, sir, naintindihan ko kako yung concern ng PNR. Yung tungkol sa safety ng train. Apo. Naintindihan ko kako yun na yung train at a certain level meron silang speed na dapat i-maintain. Yes. Ano? Opo. Oo. So, naintindihan ko kako yun. Opo. Pero kako, kung safety ang pag-uusapan natin, meron din kaming safety dito. Safety ng mga nakatira na dun sa mga sinaraan nyo na mga daanan. Oo, Okay. Halimbawa, baga, Opo. sa Muya, sa Binatagan, Yeah. Ligaw City. Opo. Sinaraan sa kalsada na pinagibo man kang gobyerno. Yung mananggada, no? kunyan tabi, Medyo komplikado kong mananggada. Kaya nga, pinagibo man kang gobyerno, kang DPWA. Opo. Oo. So, iba kan lokal na gobyerno. Kunyan tabi, PP. Opo. Kung safety niya kung pag-irestoryahan, paano niya ako kung may emergency? Yeah. Maagi. Yeah. Kung safety ang pag-irestoryahan, senso, paano na sa mga para-tricycle? Opo. Para-tricycle. Paano na sa pagkayod ninda? Opo. Sa mga aki na nag-ieskwela. Okay. Paano niya ako sa mga naglalaog sa trabaho? Dagdag pamasahe na naman niya ako. Yan. Opo. Gulpi niya ako ng mga concerns. So kaya niya ako, GM, nakikiusap ako. Mag-usap kayo ng mga LGU. Kung sabi ng LGU Ligaw, yung mga mayor, Opo. no? Mayor ng Ligaw, Uwas. mayor ng Uwas, at mayor ng Pulangi. Yes. Kasi yun ang mga apektado. Yun ang pagpakiluran ko. Very good. GM, very accommodating man. Yun da. Pati nga itong si Joseph Relieve. Oo. So, JP head ka Relieve. engineering. Taga-uwas pala nito, kung si Engineer Relieve. Naintindihan niya. Oo. Nakaulong Sabi ko. ko nga kay Jimmy, baka yung kako, nag-ibok ang surat ni
ni General Manager, bako man taga Bicol. Oo. Hindi naintindihan. So, pag-istorya man sa tene. Okay. Okay. Oo, takong Okay. safety. Opo. Pwede sindang magkaag. Oo. O ako, bilang congressman, may umarag sila dyan ki-budget na para sa mga anong abudgaan, plagman ganyan. Oo, plagman mo na. Bantay. Dapat nga kan may barrier yan, so pigbaba baga pag minaag ang relay ang tren. Oo, magkaag na sana. Oo. Ang maintindihan man yan, pag duman sa budget deliberation sa Congress, Opo. susurugong ko sinda. Yan. Oh. Ang hiling ko kaya tabi kong, pag nagbugta ka sa mga barrier, mga plugmen sa mga intersections natin, nakulong din ang silduhan na tao. Adi? Buko man yan, saan ko yan man digi, may mga benefits man Oh, ang mga pero tao. kung halimbawa, Ang piguristo yan, digi, general welfare. Oh. General welfare, kan mga tao. Pero kung halimbawa, araw kan, sa budget nga deliberation, matatabangan mo sila, di, mas maray na, kung may tao silang kaipuan, makadagdag lamang kay, ano po, kan, employment yan sa kada barangay kung taga sa inyan, na magtatrabahong niya. Pwede ba Diba? ang LGU, pwede mo mag-cooperate. Pwede Yan, magtao ang pwede, LGU. pwede. Ganito Oo. Mayor Gonzales, willing man siya magtao, kay Kuyan. Kitawo. Mabantay. Oo. Tama. Oo. O, di ba? Nangagi masanan sa pag-istoryahan ta. Yes. Hindi kaya, win-win. Yes, Ako yes. digi sa kuya, may kinampo digi, wala man talaga ning tawo. Wala man ning mga kaharungan. Pwede yun. Pero pasiring tabi siya duman sa tigidi ming Bicol University. You daw. College of Veterinary Medicine. Oh, nya paano so pag Oo. ayun, tama, sabi nga ni kanso mga texter ta, paano nga sa pag-agi kang truck digdi na nagko-construct ka ng eskwelahan? Oo. Saro yan sa mga concerns. Okay. Di madali masanan. Yeah, okay. Selling ko. Mag-istoryahan sana. Magkasurundo ka mo kay ini ta. Kung alibaw nga bike kun tabi, klaro ko lang ano, ining mga tinampo na i-close ninda, harin po na inot kan tinampo PNR. Gawin kang manok budak-bunay. Ang PNR baga, haluyin mo na sa to, haluyin mo na natingga sa biyahe, di ba? Malangan itig hararumana baga dyan. Oh, taday nang yung mabiyahe ang PNR, bumalik baga pagkalipas kiparang tao na halawig. Oo. Di ba? Pero ang punto ko dyan, Opo. ang release, kwartaan kang gobyerno. Yeah. So tinampo, kwarta man kang gobyerno. Oo, ano sa tao. Oo. Istorya na sana. Yeah, Basis very na good. sana yan. Very good. Okay. Mm. Sabi ni Kwan, Basta sabi ni... kung concerned the safety, Opo. concern nindang safety, concern mo man ang safety. Yes, yes. Okay. Anyway, tabi kong, salamat sa pagpaabot kan sa mga number na pwedeng apudan. Ta, may nagkontak ka sa ngunyan, ito si Engineer Relieve, buda si GM DAP, mapa-interview sa Monday. Oo, mapa-interview sa Monday, ta nga ning iklaro man. Buda, garong mapadala sinda kitawo, siling sa sinabi mo, mapadarang tawo, para Pero makipag-meeting sa endo dyan sa LGU. Mapadala ni sila kay mga tao digdi. Oo. Yung promise ako ni General Manager. Sabi ko, pag yaw na ako siya na digdi, text hindi ako, tanyaw mas na ako digdi. Oo. Masabay ako sa inang dialogo. Very good. Opo. So at least kung ano mo kay kung nando na willing siyang mag-supply kitawo, baka umabot pang sa putong LGU at masweldo ka yan, di magkasusundo kay Maray. Magbantay sa safety kan tawo na makro sarili. Oo. Naagi man ang sa istoryahan. Yes. Okay. Tapos sa barangay, Opo. gusto man nakulong na tao, lalo na duman sa Pulanggi, Yeah. duman tabi sa Agos, dyan sa Apad, nakulong tabi sa mga tao. Bayiwas pala din Oo, itigagan kang kung release, may ano? dati kang auto, di ka na makalaog, di ka na Iyo. makauli. Mas Auto mo. kitabi kung kwan, motor, dahil kayang umagita. Sabi konkreto ang binugtak na barya na kudal sa tinampo. Sinarado talaga. Sinarado Ayun. talaga. Madipisilan Oo. maski motor. Ano? Makakross. Iyo gani, oo. Di Oo. talagang may makakabalyo. Naiko. Pero itong mga area dito na nasa ratabi na tinampo kong, igwa kay mga alternatibong rota? Ang iba dai. Ani ba dae? Ang iba dai, malakaw ka sana. Ay pangyari sa Di ka na mga. makalaog kibihikulo. Iyo ano. So dapat talaga magkaigong dialogue, magkaigwa talagang dialogue. O, kung halimbawa, paano nga kung may emergency, may inatake sa puso. Yeah. May around, kay Juan around sa hospital. Oo. Kung safety man baga ito. Yeah. Concern lang ito kang safety. Yes. Oo. Opo. Okay. Anyway, kung at least na-facilitate mo, salamaton na maray, may padadyan ki mga tao, itong mga dihado dyan, maguroron through local government unit representative, and hopefully, siguro next week, ini may solusyon tabi ang problema ini ko. Pag Pero dominant ba? marayan man sa itong mabuuton man itong
general manager, pati Oh. itong si Engineer Relieve, marayon tabi. Yeah. Opo, okay. Kung salamat sa pag-upod ha. Salamaton tabi. Thank you, BP. Opo, thank you. Thank you so much. po. Alright, Opo. thank you so much. Mga tugang Congressman Didi Cabredo, paliwanag, may kinaraman po sa concern. Very good. So yan tabi ang halaton ta. Pero at least ikaw magitang interview sa Monday. Kung makahuron tayo itong general manager na ito, nag-confirm na tabi si Mark Lavaro ng PNR Communications. Yan, di ba? Hello, good morning. Hello. Good morning, boss. Sabi ko nga nito sa kung talaga si Nita, yung parin sa programa mo. Nagkakaruribo kita. Hindi ka karimo. Oo. Tama itong Opo. tama talaga sa mga pondo na itatarautan naman sa mga ugakon. Iya. No. Ito, sa mga trabaho na yan. Hindi naman sa mga pondo, i-transport para naman. Para sa araw nga ito yan, sa mga ano ka. Ang karopa, Opo. yung mo yan, ang OTR secretary mo ganun. Medyo marami. Yeah. Pag paburod-burod ang PNR dito, magpakaabot sa nasyonal. Yeah. Diba? Magbago ang itsura ng PNR pa dito sa Iyo baga. Para sa Manila, Yeah. i-parisay na nga ito mga undersecretary. Oo. Yeah. At dito sa PNR, mayong mahal dyan na si PLD. Ayun na talaga. Apo, sir. Salamat, amigo. Alright. Thank you so much. Mga reactors niya to, dili po mga tugang sa tuyan na programa sa Boses Kang Utaw. Anhapot sa DCGB. Boses kan Utaw, Vox Populi, Vox Dei, ang Boses kan Utaw. Igwa pa kaya na the reaction. Hello, good morning. Good morning, Henry. Yes, sir. Good morning. Mag-iba itong punto ni Congressman Conciliatory Buda Bilwin. Yes. Pangilin ko, ang pinaka-permanenting solusyon ka. Apo. Pag inayaan naman na buksan ito, babangga naman dyan maligis. Apo. Ang permanente ka na, gibuang ki parang skyway ba? Kababao mo sa ng train? Skyway? Oh, so, paitaas na bridge. Oo. Oh, yan lakaw ni Congressman. So, arog kanso sa Manila ng mga MRT, LRT? Yan. Nasa itas ng dudalagan? Ang tigibo duman, Oo. walkway. Yeah. Ang dapat tibuhin kaan, skyway Skyway. na paitaas na bridge sa maskan auto, tricycle, truck, pwede. Yung mananggad, tama ka man, ano? Yan naman, alibawa ngayon di sa may Washington baga di. Oh. Washington Drive. Hali nga duman sa may Stebes area, sa may Busat area. Skyway pababa di sa may PNR. Oh. Adi, sa Rarom, libreng auto. Oh. Maayos man ang sa imong ideya. Tama, futuristic man ang busing. Takoy magibo ka ba ki to auto si tinambo yan mapairaro. Oo. Mapagalo ng pagkuyan ka, tabaha naman ang Mas magasto, adi. Oo. Baha naman problema. Oo. Pero kung, parang Skyway. bridge na taas, anytime, maski matanga, dahil Oo, sisan mabalyo dyan. Oo. kung ilingon ta, kita naman sa naan may style na arugaan. Kasi Yeah. country, doon diretso yan. Iyo, totoo po. Baka? Totoo po, sir. Oo. So, kita naman sa naan may mga buro barrier, may mga pro-flagman. Yeah. Very inefficient na yan sa modern times. Iyo, bakuna uso, sir, ano? Bakuna uso. Oh, Dahil na so, natugma sa ang sitwasyon ng demand kan panahon. modern times, traffic and so on, Yeah. hindi na posible yan ng mga style na arugaan. Oh, kaya lang Times change. Oh, They also have to change. Yeah. Kaya lang kay panggaro sir kita at saga ta kwartang kay puan kan kulang budget diyan. Oo, pero iniwan mo. Pero pangmatagalan. Kung ka kang taong mabangkay kan. Pangmatagalan ano? Pangmatagalan. Matagalan. Ang dapat ng mga solusyon, permanente. Yes, Better. Oh. Better. Kung gusto
Yeah. Agree ako dyan, sir, sinabi mo. Later, and better. Yeah. Magsupat-sipatsing tayo. Opo. Yeah, correct. Tapal-tapal na solusyon. Oo. Nabakunahan effective. Yeah, correct. Ayun, masan, sir. Sige, sir. Salamat po. Salamat. Magayon ng mga, di ba? Aram mo, may punto siya naman na Skyway. Na yung manang ganda, no? Kung siyempre kita, third world country kita, matyaga kita na kung manurin mapunduanan. Kung nga ni sa Malabog, igodyang ano Malabog yan, Ronald? Salvasyon sa may bulangan bagay, ilangan na yan. Igodyang Garo Oro Skyway, ano dong plano kaan? Pababa daan duman sa ibong, ilingan, hanggang mo niya, nakabitay dyan sa taas. Ibe ko na aram, kung ang plano kan, bubugta ka ng view deck para si Ripon ang Mayon Volcano kung nagtutuga. Di ba? Hello? Oh, morning. Good morning, VP. Pag talaga si Alvin na pugawak, Jesus, Mario, nagkaribukan ba no? Si Jimmy. Si Jimmy. Tama malaga dito si Kung Didi na pag-urunan ba yan? Correct. Tama si Kong Didi. Kung talagang pwede yun. Correct. Kaya na, sabi mo bakit hindi ko sa may PNR mag-auli sa Ligaspi? Kaya kinudalanan, VP. Oho. So safety kang mga yaon dyan sa laog kang PNR. Takang one time, baguan pa yan dyan. Dahil pa nakukudalan. May nawara dyan. Okay. Siyempre, safety yun na. Oho. Pandua, baby. Pingapad mo, nakapirming maawuton. Oho. Madalon man sa solusyon dyan. May tupad baga. Oho. Hindi mo pangarawan sa mga nagtuturupan. Okay. Para mo, tama ka dyan, Migo. Then pwedeng gari isabay duman sa tupad, ano ito, so, ano yung saro pa? Akap, kung ano-ano. Oh, so community clean up, di ba? Yung baga tayo kung barangay ang yaon dyan. Halos gabos gayon na peagihan kaan from Naga to Big to Legazpi or from Manila to Legazpi. Ang barangay, garigwa ka yan? Igwa, may mga barangay ba yan? Hindi sila maglilinig. Oh, may isuwestiyon ta daw iyan. Community clean up baga yan? Correct. At the same time, maybe, pag yan malinig, hindi siguro sabihin, safety ang nag-aaragi dyan sa gilid. Iyo. O yan amigo, pigsurat ko sa Mandi, makauron ko sa taga-pinar. Baga, tapos bago sana, so, DSWD, kaurunan mo man. Yes, DSW. Superbing ka, pura sa gilid ka tinampo. Duli. Piga para lapo, masanyan, awot. Oo, rarapon man siya. Tapos pagkagat, tirindog man Gano'n sa na yan, bulnuton mo yan, mas malinig lugod ang riles, di ba? God, mas marami man talagang may nag-iisip pa di. Oo, number one, yan mag-aw dyan sa daraga. Ili nga, sa tao kang release, grabe ang awot. Yeah, okay. At least niyaw lang, may pakinabang lamang. Okay. Salamat, Migo. Mabuhay. The best. Yan, mga ideyang mga tunay na pwede niya itong mapakinabangan. Alright, 18. Bago po magabot ang nagbuburbalentok na alas 9 nin pag-aaga, magbabalik po ang hapot, makalipas kan mga patalastas. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inam agad. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, mismo infrastruktura, finansya tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, kong Joey Salceda. Highest rating approval, ang
Humihirit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat at sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad. Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Hoy, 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 hoy! May bagong swabbing energy drink! New Cobra Rice! Ang sarap! Grabe! Refreshing blue cola and lemon blast flavors na less sugar. Chill ka lang dumiskarte. With L-theanine at less caffeine. Kung tumingin so suave. With vitamin A, New Cobra Rice! Swabbing energy! With proper diet and exercise. Joshua Garcia to. Bili na sa suking tindahan. New Cobra Rice. Less sugar at less caffeine kaysa Cobra Original Flavor. May L-theanine at vitamin A pa. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Rasa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Rasa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy and Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025.
2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507. www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Then, natatapos hindi na issue tungkol sa mga parako ang aki. Ano? Uni o. Pati mga tugang so Dep and Legazpi may gustong linawon, may kinaraman sa istorya, naigwada ki mga aki na ditan pang makidnap. Buda, may mga nagkapirang eskwelahan na naghigpit mga tugang sa seguridad sa school ninda. Dahil lang po sa istorya na may mga parako adang aki. Salbatan. Kang Inot Junior, may mga parako ang daraga. Alam ko na. Alam ko. Aramon tanaw ang report kasabay si Joshua Bino. Joshua, good morning. Yes, good morning, DP. Good morning sa mga paantabay. Nahadit so Department of Education o DepEd Legazpi Division Office matapos na may magbutuang istorya na may estudyante digdi sa Barangay Rawis, Legazpi City ang di tan padatari dito in Rimado Court. Tan inisyal na nagbutuang istorya may nakamotor na nagpundo duman sa estudyante tigapot kon haing ngaya ang pag-asa. Tinuro kan aki so lokasyon kan pag-asa. Pagdali sa nakamotor. Nagbalik sa nakamotor matapos ang nagkapirang minuto. Pagbalik ka nakamotor, may kaibahan na daang van. Di pa sakay so aki sa umibada sa outing kan pamilya. Na dit buda na alarma kayan sa DepEd Legazpi. Although ang incident yan under investigation mo yan. Pero regardless na ya. Regardless niya, may action ang ginibong niya ang DepEd Legazpi para kung tunay man ang nangyari o dahil, at least malikayan na mag-cause ng alarma sa publiko. Nibiti si Sir Santi Aranya, ang information officer sa DepEd Legazpi. Sir Santi, Apo, Dr. Santi. Yes, Sir Yen, maray na pag-aaga. Good morning, Tabi, sir. Dr. Santi, salamato na maray sa oras mo sa DCGB. Ano man ang katotohanan sa likodan kan baretang ini? Naigwa kim mga issue na may mga nag-aligar na mga posible na mga kukuano na mga aki tabi digay sa tuyang mga nagkapirang area sa Legazpi? Yan nga rin sabi, Sir Hen, nabigla kami ka naglawas na post sa Facebook tungkol naman sa bareta na may estudyante na pinaranan pati sa Rawis Elementary School. Actually, kan naaraman ni tabi ang report na igwaki arog kayan, tulos tabi na nag-aksyon ang Rawis Elementary School. Nagsipag-coordinate sila sa barangay, tangani po i-verify ang report tungkol digdi sa sabi na sa asaro ng aki na pinalo na tukuton. And igwa man ang ki blatter sa barangay kang February 17. Pero tabi Sir Hen, bako man tuman estudyante kang Rawis Elementary School itong sabi na pigwa blatter na 14 anyos na babae nangyari ini sa luwas kang Rawis Elementary. And yes po. Kaya verify kan sa muyang school head kang Rawis Elementary School kung ano ang katotohanan kaniong nagluwas na report sa Facebook. And napatunayan na outside kang DepEd Legazpi at ang Rawis asin bako man estudyante. And although dahil nga ni sa arani sa Rawis Elementary School, nagtumara aksyon ang liderato kang eskwelahan, nag-coordinate sa barangay tapos sa PNP, nakipag-dialogo sa mga magulang. Tangani po na in the future, maproteksyonan sa ining mga aki na nag-i-eskwelahan sa eskwelahan. Nakipag-coordinate kita magkaigwa ki police visibility sa visibilidad tapos sa barangay visibility tangani na maproteksyonan ta sa mga aki. So ini ang inot na action na ginibotabi kang eskwelahan. Okay. Sir Sanz, itong nakablatter tabi naman sa barangay, yung man itong istorya na may alleged na possible kidnapping tabi? Po ito, Sir Hen, biglater ka nag-verify ka mo naman sa barangay, Nag-verify po ka mo sa barangay, Nag-verify.
bigla sa February 17. Pero nagluwas nga ni sa istorya kan 27 na kanala kaya na-alarma kami kahapon na nagluwas naman sa Facebook post na allegedly estudyante kang Rawis ang pingaranan naman pero mapukan na eskwela kang Rawis. Sa 14 years old rin, probably high school ito. Yeah, pero duman pala nangyari, sampangan kang eskwelahan? Sa luwas po. Sa luwas ka na eskwelahan? Dumanda sa sarong compound, digi sa kataning kang Rawis Elementary. Kaya, pingaranan, Rawis Elementary. Pero bako, taday man ki 14 years old ngayon nag-eskwela mo niyan sa Rawis Elementary ta. Ang 14 gan high school naman ang gadyan, ano? Ang ipahanap sa records kang eskwelahan kung ko kami ki estudyanteng araw keto. Dayman talaga. Okay. Pero ang interesado ko tabi, Dr. Santi, duman sa sabi na itong alegado na pig-imbitaran, something, ito ang proseso garit. Inimbitaran so aki o gustong ko anon so aki? Base sa blatter? Yan po ang information na po dahil sa big blatter ka nga ni kanama na karong apot na sa aki kung hain ang Rawis pag-asa, Rawis, pigturukan aki, ali man da so tong pan, so nag-apot, nakamotor, tapos may kaiba na dangban, tapos tiglimit na sa aki, sumakay, nga makasabay ka sa outing, sa pagparigos nga ka sa inyong pamilya. Opo. So anong ang auto ang sasakayan niya na tabi, Dr. Santi? Ang gustong Banda ang puti na the plate number pag-isahin. Okay. So nga ni kanati pa ba kita igwa naman kinagalagot na ito iyo nag-eskwela pa kita ka ito igwa. Iyo totoo talaga. Kaya ito pati kang panahon ta ang nadangog ang pigahanap supugi ngayang aki. Kaya graban doon. Kaya kita na ako kuha. Graban doon lang ko ka ito. Dekaraman sana. Alright, pero seriously speaking, kung sabihin ko nag-blatter sa parent man, may nangyari, kaya lang ang gusto nindong linawon talaga, bako sa estudyante kang Rawis Elementary School. Tayo nga isa mo kinagpaabot na huminigpit da so eskwelahan, di ba? Siguro, selling ko, di man, kaya marat na maghigpit duman sa masundo, mako ata. Siyempre, mas marin ng preventive preemptive measure kita tabi, Dr. Santi, di ba? Iyo po, tama po so yan, araw ka yan. Kaya ikaw lang yung gusto mo sa eskwelahan, kang Rawis, tig-isipan na mag-issue mo ng parang karpas, lumas sa mga non-government vehicles, sa malaog, sa compound ng eskwela. Tapos sila yung tumagang compound, may construction pa digdi. Kaya, para malimitaran sa volume ng malaog, kaikuan, may identification markers. Yes. Oo. Magayon yan. Okay. So ano pa tabi, Dr. Santi, ang gusto nindong ihiras sa publiko? Lalo na sa mga nagapa-eskwela tabi sa public school, hali po dyan sa Sendong Opisina sa Legazpi City Division. So yan po, dahil kaniong pangyayaring ini, nagkikuha na kami kay advocacy ang unyan sa permiming pigi-ensure na ma-remind ang mga parents na nag-eskwela rin sa mga eskwelahan. Ako lang tabi sa eskwela kang Rawis, kung ito ba pang-eskwelahan, na bantayan kay marayan sa mga aki. Pangani na itong nag-report, dahil mangyaring totoo. Malikayan ta na mangyari sa maabot ng mga panahon. Kaya nakipag-program na tabi kita sa barangay na magkaigwa presence sa regular visibility kung barangay tanod tapos nakipag-program sa pulis. Tangani po na magkaigwa police visibility. Hindi po sa arali sa eskwelahan. Tangani po na mapreventaran ta na mangyari mananggad. Ini o mga nagluluwas sa mga istorya. Very good. Opo. Dr. Sante, sir, salamat na maray po sa oras mo sa DCGB. Maraming salamat tabi, Sir Hen. Siyempre, sa pangarang ka sa mga Sports Division Superintendent, si Sir Dan Despi, sa mga assistant si Sir Larry, at yung mga pag-iribat sa Department of Education. Kami po nagpapasalamat sa DCGP sa pagpapamukidalan na maklarar ang mga isang araw kayo. Salamat po. Yes po. Welcome po. Joshua? Alright, BP, si Sir Santi niya ang information officer kan DepEd Legazpi. Opo. Joshua? Kung mo daw sa satuyang amigo dyan sa Legazpi City PNP, tako may battle sa barangay, siguro mas marayan na makakuang kang pulis, tanganin na maka-anticipar tabi, di ba? Okay, maka-anticipar. Mas maray na text mo doon sa tuyang amigo dyan sa PNP kung igwasindang aram tungkol sa bagay nanta. Ang recall ko kaan, may mga issue baga naman sa 3rd District, di ba? 3rd District, 1st District. Ang sabi kan PNP, di man niya kinangyaring araw kaan. Fake news. Di ba? Pero mo yan, uyan may blatter.
may nagreklamong magurang, di ba? Itong pwedeng ilingon ka ng otoridad na imbestigahan talaga. Kaya tama sa Dr. Santi Aranya, wala sa Sir Despi na nag-verify sinda duman sa barangay Kamblater. Tama. Di ba? Yan. Okay. Sige. Sige. Sorry, DP. Natagtag niya itong istorya light digdi sa Rawis Elementary School. Josh Fabino, PCTV. Salamat, Joshua, sa report. Hello, good morning. Hello po, good morning kuya. Yes po, ma'am. Good morning. Totoo yan po ang sabi para ko nga, kitigingani po sa sila sa kakuyan. Oo. Kaya ko ay naglaog na, nakamotor sa na. Iyo, pero ang arog-kaan manay, ang suwestyon ko pag mga arog-kaan, siguro diretso ka mo sumbong sa kapitan, blatter sa kapitan, blatter sa pulis, nganing madakop ang mututuan mga aligasyonan, di ba? Kaya tayo may nagdaralaog na dyan ay ibang tao, tapos pag Oo. masaran ako yung mga aki, O tabakay, kurang ka mga aki, oo. Tabakay istorya man sara. Pag may pigdududahan ka mo diyan sa barangay, i-report sa kapitan kagawad para maimbestigaran tulos, di ba? aram na po kang kapitan sa kawayan, tangin ko, anak Oo. kapitan may sa kawayan, di ko parang taya ng ani. Ayan, very good. Okay, mas maray po yan at least ma-confirm kung totoo ang aligasyon, di ba? Di po parang Apo. Ayan, okay. Sige po, salamat ha. Salamat. Kan sarong Domingo nga ni, hali ako duman sa sarong barangay na duman akong nagdakula. Eko nang ngaranang konsen. Basta dakul kay akong barangay na inaistara mo adin nakulaan. Yung istorya. O, di ba? O, sandali lang. Ha? Bago kita magpaaram, alas 9 na. Alright, alas 9 na tabi. Good morning, Henry M. Kita lugod na daing car manufacturing insist on land. Motor vehicle for mass people ang cargo transport. Very good ining reaction na ini. Reaction ka sa bago. We should support the PNR all countries as in all that are car manufacturers endeavored to have their rail transport to the best possible efficiency and modernity because it is the most efficient transport for people in cargo contributing to economic prosperity. Tama ka po sa dyan. Ining reaction ta. Ha? The middle ground is to increase in tires and closely monitor effect of each stage in regionalized wage increase. Ay, wage increase ito Alright, di ba? Ayan, tabi. Alright, ito. Good morning, tabi, Henry M. Ano ini una? Ari kayo na sumabasahon tangalaba. Good morning. May concern tabi sa Ligaw Digdi. Pigsen ko na po supik sa DCGB. Pictures kayo ni manungod sa Sinarang Access Road. Digdi sa Barangay Bay in Tuburan kan Ligaw. Which is dahil lamang kiabiso magma ning ibong nabalyo. Aber pa po mabubuyo ang motorista magbalik digdi ini sa likod kang Ruico Regional Science High School. Tsikado tabi ati Sara sa DCGB na. May pigsen siya sa DCGB social media. May kinaraman digdi. Yan so discussion ta kasabago Salamaton tabi sa reaksyon. Another one. Good morning. Arog sa Malabog may skyway. Yan. Dapat kung safety ang issue, dapat dahil sinda magtugdok harong knowing delikado pag-agi kan tren. Ang road construction illegally was sponsored either through politicians and LGUs. Yan. Alright. Sige. Good morning tabi. Sir Hen, kung ikapo may property tapos sa mga tao labas masok sa property mo, matiano sa pagmati mo dahil sa gusto kang mga makaagi, nag-agi, comfort ang hanap. Tayan baga na-release na yan, property kang PNR. Lahat ng pigturugdok sa paligid kayan, illegal, squatter. Yan. Alright, mga reaksyon yan. Kan sa tuya, tabi na mga parantabay. Salamat! Alas 9 na po. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa at bulong kan right med? Gusto kaya